Nyob zoo sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib tshuaj ntsuab qhov txhia chaw rau ntawm tej no mog, kuv ho muaj zim txwv lawm. Hnub no yog lub 5 hlis ntuj vas thij 16 xyoo 2018 na. Mas kuv yuav coj nej mus xyuas tej tshuaj ntsuab qhov txhia chaw rau ntawm no. Kuv coj nej los xyuas ib tug tshuaj zoo mob laug, tus tshuaj no mas no yog cov mus ua liaj ua teb tej es ris ris nra hnyav tej ntawd, mob mob laug los kuj noj zoo. Cov uas nws ho mus poob tsheb poob tshuab tej ntawd, ntog tsheb ntog tshuab tej ntawd raug nws qhov twg nws mob laug, ua ua mob laug los noj kuj zoo. Cov yog nws ho mus nqa me pob zeb los nqa me cav taws tej me ntoo tej ho ntau, ho raug nws qhov twg los yeej noj zoo. No cov uas nyem no nws ib yam no mus nce tsev ua vaj ua tsev tej nws ho poob thab poob tsev tej raug nws qhov twg los yeej noj zoo nawb. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo mob laug, muab coj los ua qe noj, cov nplooj los ua qe noj, ua nqaij noj, muab tsuav ua qe ua nqaij noj yeej zoo. Muab tus kav coj los tsaws qaib noj yeej zoo. Tiam sis tus kav no yuav tsum tsaws qaib noj xwb, txhob muab tsaws nqaij npuas noj, tsaws qaib noj zoo dua. Ho yog cov nplooj no ces muab tsuav mos mos coj los ziab qhuav qhuav los tau, ho nws tsuav nyoos nyoos mos mos li no los tau. Ua xyaw me nqaij ntses noj los kuj zoo, xyaw me nqaij qaib noj kuj zoo, xyaw me nqaij npuas noj kuj zoo, muab ua xyaw qe noj kuj zoo, zoo mob laug kawg li na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo mob laug. Mob laug, mob duav, sav xwb pwg, sav tes taw, sav duav, sav qhov twg los thaum yus noj, yuav tsum noj qhov uas sav ntawd ua ntej tuaj. Mob qhov twg yuav tsum noj qhov mob ntawd ua ntej tuaj. Maj mam maj mam noj haus kua, noj haus kua rau, mas tus tshuaj no zoo mob laug kawg na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj ntoo, tshuaj zoo mob laug. Tus no mas zoo ntau yam mob na, tus no zoo ntau yam mob, zoo mob laug kawg li na tus no. Tus no yog ib tug tshuaj zoo ntau yam mob. No tus no txawj tawg paj na, tus no txawj tawg paj. Nws tawg tau nws tsev paj zoo nkauj kawg li, tiam sis tam sim no nws tseem tawg paj tsis tau loj. Nws tawg nws tsev paj mas nws ua li no tuaj mus na, zoo li no tuaj mus. Nws tawg nws tsev paj zoo li no tuaj mus na. Mas nws tawg tau nws tsev paj no loj thiab zoo nkauj kawg na, nws tsev paj zoo li no na mog. Tus no yog ib tug ntoo txawj tawg paj, tawg tau cov paj zoo nkauj kawg. Koj tua npua tej noj los yog koj hau nqaij qaib tej noj los yog hau nqaij ntses tej noj, koj xav hais tias nyab tsam tsw tsw kua npua, koj mus de nrho ib me nplooj ob me nplooj tso rau hauv yeej tsis tsw kua npua li lawm na. Koj xav hais tias tsam tsw tsw kua qaib tej ntawd noj tsis tshua taus, koj mus de nrho ib me nplooj ob me nplooj tsaug tsuag tsuag tso rau hauv hau siav, noj yeej tsis tsw kua qaib lawm. Tus no mas no yog ib tug zoo tshuaj kawg nkaus li, ib tug tshuaj zoo kawg nkaus li. Txawm yog noj daim nplooj xwb los yeej zoo, txawm yog hais tias haus tus kav los yeej zoo, muab tus kav coj los tsaws qaib noj los yeej zoo. Yus ua zaub noj, yus ua no nqaij qaib nqaij npuas noj, ua nqaij ntses noj, yus ua nqaij nyug tej noj, yus xav hais tias nyab tsam muaj ntsis tsw tus kua ntxhiab ntawd, ib txhia nyiam los ib txhia ho tsis tshua nyiam no ces koj mus de kiag li ob nyuag nplooj lossis peb nyuag nplooj tej ntawd coj los, ib nyuag nplooj tej xwb kuj tau, coj los tsaug tsuag tsuag tso rau hauv ces hau ib me ntsis siav ces tus ntxhiab uas nqaij nyuj ntawd yeej tsis tsw heev lawm. Tus ntxhiab nqaij npuas ntawd qhov tsw tsw nqaij npuas heev ntawd yeej tsis tsw heev lawm. Qhov tsw tsw nqaij qaib nyeem nyeem ntawd los tus ntxhiab nqaij qaib ntawd yeej tsis tsw heev lawm. Tus no mas tseem yog ib tug tshuaj zoo mob laug kawg thiab mob duav los yog mob ib ce tej ntawd kawg nkaus li thiab. Nws tseem mus ntaus tau tus ntxhiab no tsis tsw lawm thiab, tus ntxhiab no tsis hnov tsw kua dab tsi hlo li, tsw me ntsis xwb. Tus no mas tseem ua rau tej kua nqaij tej qab qab kua thiab tej kua zaub tej qab qab kua thiab na. Tus no yog ib tug tshuaj mob laug, tshuaj ntoo, tshuaj mob laug zoo ntau yam tshaj plaws li na. Tus no poj niam txiv neej noj tau ib yam li, tej me nyuam yaus los noj tau ib yam li. Yog tias leej twg tau tus no noj ntau heev ces leej twg lub cev yeej los ntxhov ntxheev li. Tau tus no coj los rau rau hauv tej me kua qaib kua npua tej haus los yog tej me kua zaub tej haus ces nws lub cev yeej los ntxhov ntxheev li na. Cev yeej los ntxhov ntxheev li ces ua hauj lwm dab tsi los zoo nkaus nws lub cev tsis hnyav. Nws ua tau me tes me taw sib pes yiag, nws lub cev sib pes yiag li xwb. Nws lub cev yeej tsis hnyav rau nws li. No nws yeej tsis nkees li, ua dab tsi los ua me ya lag xwb na. Kuv tham li no qhia rau nej hais tias hais txog ntawm tus tshuaj ntsuab no mas zoo kawg nkaus li na. Tus tshuaj ntsuab no, tus tshuaj ntsuab no mas cov yuav tau tus tshuaj no los siv mas tsis tshua muaj, tus tshuaj no tsis tshua muaj na mog. Kuv no, tus tshuaj no mas kuv yeej paub hais tias cov neeg uas yuav pom muaj tus tshuaj no mas paub tsawg tsawg xwb na, mas kuv thiaj li muab tus tshuaj no los tso rau nej sawv daws pom es sawv daws thiaj li paub na, hais tias tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo mob laug, thiab yog nws muab tau coj los haus los yog coj los ua noj los yog tej nplooj no coj los rau tej zaub tej qho me ntsis noj ces nws rau noj ntau ntau pluas noj ntau ntau zaum ces zoo nkaus nws lub cev sib sib, nws ua me hauj lwm ua dab tsi los ua me ya lag xwb. Ces nws ua dab tsi los zoo nkaus nws tsis tshua nkees thiab, nws ua dab tsi los nws lub cev tsis hnyav tog tog li, nws lub cev hnyav sib sib me ya lag xwb ces zoo nkaus nws kuj nquag thiab no. Mas kuv tham txog tus tshuaj ntsuab li no qhia rau nej sawv daws xwb mas no tus tshuaj no yeej zoo ntau yam na mas no nyob zoo nej sawv daws tib si mog. Lwm hnub peb muaj caij nyoog peb mam ho rov sib ntsib dua, kuv mam coj nej rov qab mus qhia dua lwm yam tshuaj na.